Et hey, oh ayo minasan, c'est Kenjo! Et aujourd'hui, on se retrouve pour l'épisode de Tale of Zestiria numéro 17. Donc voilà, donc c'est la suite de la coupure, on va dire, de l'épisode entier, là, de 50 minutes. Donc voilà, donc c'est parti! Donc je vous souhaite un bon visionnage! Avec ces machins. Ok. Il y en a un ici. Toi, tu manges ça. Voilà. Tac tac, ça mange ça. Ok. Il y aura un petit peu moins de malveillance, on va dire. On est en essor de totem pour emmagasiner ces particules noires, je crois. Ok, déjà ça va un peu mieux. Ok, normalement, tac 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 tac, je m'en fous, il y en a une, chacun une quelque part par là. Ouais, je crois que la dernière elle est là-bas, je crois. Merde. Vers là. Voilà, là-bas. Je sais pas si c'est ça, mais on va voir ça tout de suite. Merde. Ah non. Je sais pas. ça n'a pas trop changé l'endroit. Peut-être qu'il me manque un à faire. Ah oui, là, là. Je crois que c'est ça, enfin, je suis pas sûr, mais on va essayer. Menitsuku Hound Dog wa taoseta yo da na. Ekibyou mo sukoshi wa ochitsuku daro. OK. Ichiji shinogi kamo da kedo. Muda de wa arimasen wa. Kegare mo aru teidu haraemashita shi. Kegare, kekkou haraeta ka na? Ee, kanari. Demo papi o shita ni orosu ho. OK. Bon, de どうするんです?エドナさん。ここで待って。どなたをです?私をよ。決まってるでしょ。Peut-être qu'elle veut discuter avec le dragon? どこ行っちゃったのかな、エドナ。まったく勝手なやつだよ。ういだ!お待たせ。お待たせ。何するんだ!あれ?パラハムネアン。アタック様?撤退に来たで!うちの力がお役に立つらしいやんか!そうか!アタックの力を僕の矢に合わせれば、パピーを撃ち落とせる!
ドナ班がみんなが頑張ってるって教えてくれはったんや。町が元気になればな、芸術を愛する心も戻るはずや言うてんな。ありがとうエドナ。いいや、思いついただけよ。あ、でもこてけめんなけ。あ、サクレフィール。いらっしゃいましたわね。まずい、この暗さじゃ奴の姿が。だからいいのよ。大暴れしても人間には見えないもの。そこまで考えて。じゃあどうやってあいつを捕らえるかも。それは知らない。今夜は満月のはずだ。月明かりさえあれば。雲は流れてるな。探しましょう、月明かりを利用できる射撃位置を。ここだな。Quand même stylé comme ça. Attaque-san. Haina. Power Gun Narumin. Nana. Sgoi chikara ya. Ippatsu shika otasuke dekihin wa.一発で十分だ。すでに狙いは僕が。ああ、タイミングは任せろ。今だ。うふう。さすが。Je crois pas qu'il a apprécié. Mais non, ça te fight. Gore, c'est du bon. Quelle grandeur et impressionnante dragon papi. Une dragon. Le vrai dragon et le dragon de la distance sont déjà vus. Nous devons faire ce que nous devons faire ici. C'est vrai. Les Slay-san maintenant. Mais c'est bon. Ne meurs pas. Continue à combattre. Majin-kun.邪水か、成敗させるか、タンタン成敗せりゃー、すべて貫く、タン逃しはしない、決めさせてもらおう、決めさせてもらおう、押して参る、覚悟、押して参る。手金を払い、加護をもたらせ、レジストエイド。頑張りましょう。Merde. Chouhiki Sudak. Kushishi Mura ni. Kashin Shoure. Bougyo ni tsutomero. Yugen Zanka. Burning Echo. Yugen Zanka. Shuchu Kougeki Yoroshiku. Hagu wa Endan. Hayuru Rengoku. Yu no Kougeki Ryoku to Taiyoku wa Tokuni Kiken desu. Yaki Tsukusu. Hayuru Rengoku.ハグは円焼き尽くせ。有限残火バーニングエコ、有限残火バーニングエコ、障壁一点突破。ハグは円ホユル熱炎一点突破。障壁すだくしし村に。ハグは円弾、ハグは円弾焼き切る。障壁すだくしし村に一点突破、一点突破。障壁すだくしし村に道を開けます。バリア、道を開けます。燃えて燃えて、障壁すだくしし村に。メオバリア、メオ障壁すだくしし村に。地震将来
星衝撃。Putain, mais je peux gonfler pour passer. Ha! Mawasu! Kore wa dou da? Soko da! Chouheki sudaku Shishimura ni. Barrier! Soryu, arrête! Kyo tsukete! Tsui, hakori yo! Merde! Comment on fait? Chisei shougeki! Comment?烈装の矢、総炎が武道の大地かけろ、かける巨海、拒まれ巨壁、行った、こらえろ、いや、た炎月輪、瞬撃、はどうだ、こいつをくらえ、瞬撃、炎月輪、これはどうだ、こいつをくらえ、た炎月輪、どうすべきか、エックスの連勝が、たダイヤ、これ。まずいな。悪しき欲だ。悪。ね。あまくないだよ。分かってる。セリア。は。マジで。セリア。シュパルミツキズ。どうだ。さよ。烈装の槍。まわせ。障壁スダクシュ。かけろ。集まれ表記。バリア。引き込め。これはどうだ、沈黙しろ、障壁すだ、援護を頼む、天狼波、引っ張り、俺に任せて、回す、僕の力でさせないぞ、すだく獅子村に、僕の力でさせないぞ、バリア、僕の力でさせないぞ、行くよ、平気か、地流レンガ弾、一刀両断、烈装の槍、正しき欲だ、赤土目覚め、ロックランス、はっ、万有かしずく膝元に、烈装の槍、あなただよ、赤土目覚める、屋敷を砕く、障壁すだく獅子村に、バリア、万有かしずく膝元に、甘く見るなよ、エアプレス、あー、セショあ、ミクリア様、かけたね、屋敷を砕く、平気か、水神将、集中力が高い、むやみにすぎる、全てを貫け、かけろ、バリア決める、水砲三回かぶるだろ、爽快の八連、かけろ、烈装の槍、熱傷、かけろ、エアプレッシャー、うがつはアギト、烈装の槍、狙い撃つ、青の四連、村に、青の四連、魔人剣、バリア、かけろ、青の四連、烈装の槍、いくぞ、青の四連、続く膝元に、青の四連、エアプレッシャー、烈装の槍、かけろ、青の四連、ほれレインボー、青の四連、マイチレ、万有かしずく狙い撃つ、エアプレッシャー、青の四連、レインボー、かけろ、甘く見るなよ、アリシャン、俺に任せ、体力に気を使え、狙い撃つ、獅子村に、ダメ、バズリアス、パイガンショーズ、アリシャ、すげえ、終われない、烈装の槍、まさか、レックソー、行くぞ、あれ、レインガッシュ、やったドラゴン、パピーだけど、確かに本当のドラゴンには遠いかもだけど、ああたどり着けないわけじゃない、見て、浄化の炎、あんたは同志か、あなたはマリン殿、カゴ天族ロハンだ。だった、と言うべきか。ドラゴンになりかかっちまった俺には、もうこの町を守る資格はないだろうよ。そんなことは。ロハン様、ハイランド王国王女、アリーシャ・リフダと申します。あなたを兵馬にしてしまった席は、人心を荒廃させた私たち、ハイランド王室にあります。ですが、必ず立て直してみせます。罰が必要なら、私が受けます。
ですから、どうか今一度だけ加護をお与えください。なんとも一途な姫さんだな。俺が見えるのかい？はい。スレイの重視にしてもらいましたから。重視？平気なのか？え？そうか。町の汚れが随分減っている。あんたが払ったんだな。みんなでだよ。わかった。俺でよければやってみよう。うちも手伝うで。ありがとうございます。さすがに汚れていないな。大樹を器にして、加護領域を展開するぞ。ハイナ！パワーガノルミン！これは？どうされたのですか？近くにな、まだ強い氷魔がいるみたいなんや。そいつの領域が邪魔して、雑魚氷魔の侵入を止められねえ。どこにいるんだ、そいつは。南西だ、遠くない。スレイ、そいつを倒さないと。けど、今俺たちが町を離れるのは。雑魚警備隊は倒れてるし、雑魚氷魔は入ってくるし。スレイ！ごめん、ちょっと立ちくらんだ。要休憩、宿屋へ行こう。ですね、休めばいい案が出るかもですし。若い同士が身を削ってるんだ。ふてくされてる場合じゃないよな。身を削る？おやつとか食べて休憩しませんか？同志派を見つけはったみたいやな。よかったわ、ほんまに。ありがとうございます。昔馴染みなんだよな、二人は。一時期ノルミン天族の皆さんと旅をしたことがあるんですの。ライラハンはうちらの憧れでな、一族49人まとめて陪審にしてんかって頼んだこともあってんで。契約しなかったんだ。ええー、いいお友達でいましょう言われてな。罪な女ね。いやいや、49人は多すぎだろ。そのショックでな、みんなセンチメンタルな旅に出てしまって。え、なんでそうなるんですか？罪すぎる女ね。そんなこと言われましても。気にせんでもええわ。うちら基本ポジティブやし、みんな思い出を心の小箱にしまって明るい生きてる思うわ。思い出はどうでもいいけど、ノルドモが役に立つのは事実よ。見つけたら、とっ捕まえましょう。氷魔になったらかわいそうだしな。また仲間に会えたら嬉しいわ。お役に立つさかい、よろしゅう。
ok. Ok, il faut aller à l'auberge, si j'ai bien compris. Je vais à l'auberge. Papa. Ah fuck. L'auberge est là. はどうだ。平気平気。昨日のは知恵熱だからね。そうなんだよね。おい、なんでボケた僕が突っ込まなきゃならないんだ。いつものスレイだな。よかった。同志殿、いいところに。エギウさん、橋の話聞いたよ。すっごいね。あれは、まあ。まあ？何でもいいけど、受け取りのサインちょうだい。俺？追加の薬よ。ネイフトって人から頼まれた分だ。あ、不景気な顔すんなって。そうだな。あと伝言。マーリンドに向かう傭兵団を見つけ、町の警備を頼んだのですが断られてしまいました。レディーレイクに援軍を要請しましたが、少し時間がかかりそうです。だって。傭兵団、その手が。傭兵に氷魔が倒せるだろうか。ハウンド毒球は無理でしょうけど、ただの動物氷魔くらいなら。凶暴だけど見えるし、所詮雑魚だし。けど警備を断ったって。私が頼んでみます。誠心誠意。とにかく会ってみよう。OK。 伝言伝えてくれてありがとう。ねえ、なんでこんな面倒なことしてんの？なんでって、困ってる人をほっとくの嫌だから。わかった。スレイが変なやつだって。さて、薬はどこに？聖堂に頼むよ。承知した。ねえ、途中で傭兵団を見なかった？マーリンドに向かったっていう。木立の傭兵団なら一緒だったよ。この町にいるんじゃないか？補給をするって言ってたから。オッケー。残るな。On va se faire une petite sauvegarde ici. Ok, ben là, voilà, je suis allé à l'auberge et tout, tranquillou. Donc je vous dis à plus tard pour un épisode sur Tale of Zestiria. Donc voilà, c'était Guincho, likez, partagez. Voilà, bye bye.